Сәлам достар, Нурбустан тағы елда. Күдәр башкортлары был урында юкка гына хайламаган. Элек авыл эргәһендә 50-нән ашу күл булган. Шуга авылдың исеме лә Күлле авыл дип аталган. Кем белә? Без әле кайда? Мин беләм. Нуриман районы Яңа Күл авылында. Нурбустан был юлы Нуриманда. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында Көдәй ыруы йыйынын үткәрә. Төп сара Яңа Күл мәдәният йортында Көдәй ыруы тарихына арналган бай күргәзмәнән башланды. Өлкәннәр етди әйберләр тураһында һөйләште. Ә без тамырдар балалар янына чыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, яңгүрәт күрһәтергә, матур гаиләләр менән фотога төшергә. Көдәй иң элекке ырулардан һанала. Алар табыннарга якын. Аларның туганлыктары бар. Көдәйләр бүленә. Шайтан көдәй, урман көдәй, бәләкәй көдәй, төркмән көдәй, урман көдәй. Алар яшәйдәр Нуриман, Иглин, Ушалы, Салават районнарында һәм бик күп Силәбе өлкәһендә. Аларның иң зур юлбашчысы Салават Юлаев, Юлай Азналин һәм башкалар. Алар 9-нчы бутта уже монда яшәгәннәрен бүген арасанлар. Авылыбызды тәүдә Күлле авыл дип атагандар. Хәзерге көндә инде безнең авыл Яңа Күл авылы дип атала. Авыл тирәһендә 48 күл бар. Ул күлләр бик матур. Улы күл, Сәләмәкәй, Эт-Бармас, Кушкүл бар. Нурбустан сәяхәтчеләре бүген Көдәй ыруында Нуриман районының Яңа Күл авылында шулай итеп Һез Тамыр телеканалын беләгезме? Караганы бармы БСТ каналынан? Мин һезне хәзер Нурбустан Янхурәте менән таныштырам. Был Янхурәт республика башлыгы грантына эшләнде. Ул 12 сериянан тора. Көдәй балалары безне ихлас каршы алды. Инлас уларга Янхурәт күрһәтеп уендар үткәрә торган, ә мин ыру тарихын һөйләйм. Көдәй иң борынгы башкорт ыруларының береһе. Көдәйләрнең этник тарихы Алтайдың төрки кабиләләренә барып тоташа. Безнең эраның 1-нче меңьеллык адагында Көдәйләр Һардарья һәм Арал буе далларына күсенә. 9-12 буаттарда Көдәй ыруы Ык һәм Миңзәлә елгалары буйларына күсеп ултыра. Бында улар Бөрьән, Түңгәвер, Үсәргән кабиләләре йогынтыһында була. 13-14 буаттарда Көдәй ыруы башкортлары Агыйдел елгаһының һул ярын биләй. Ә 14 буаттарда Капсактар кысымы астында Агыйделдең урта агымына һәм Каридел елгаһы тамагына күсеп Мен кабиләһе янына төпләнә. Башкортстандың Урус дәүләтенә кушылуыннан һуң Көдәй ыруының асабаерлары Себердар окуһының Көдәй олусын тәшкил итә. Көдәй кабиләһе үзе берничә аймакка бүленә. Шайтан Көдәй, Кыр Көдәй, Төрекмән Көдәй, Урман Көдәй, Бүләкәй Көдәй, Дуан Көдәй, Нугай Көдәй. Көдәйләрдән ыру тамгаһы төрлесе. Улар Хәнәк, Капка, Кадаяк, Өҙәңке, Тырма. Көдәйҙәр үҙҙәре Әйле ыру кабилә берләшмәһенә караган. Көдәй этнонимы шулай ук кыргыҙҙарҙа, тубаларҙа ла бар. Көдәй булысы тау-урман ерҙәрен төйә киткән. Ыру вәкилдәре Башҡортостандың хәҙерге Белорет, Благовещен, Иглин, Нуриман, Салауат райондары биләмәһендә, тағы ла Силәбе өлкәһенең Олоҡҡатау, Сим ерендә йәшәгән. Әгәр дә картаға ҡараһаҡ, Силәбе өлкәһенең Сим йөрөйҙән буйҙары барыһы ла Көдәй ырыу ерҙәре булған. Әйе, уларҙы ҡасандыр заводтар төҙөү өсөн алғандар. Сим заводы Шайтан Көдәй ерҙәрендә тора. Яңа Күл ауылы беҙҙең Асфандияровның китабы буйынса 1454 йылны барлыҡҡа килгән. Бында Иске Күл ауылынан башҡорттар килеп беҙҙең ерҙәребеҙне ҡарап, һуңынан бында башҡорттар килеп урынлашҡан. Беҙҙең ауылыбыҙҙың тирәһендә 46 күл бар. Әлеге көндә 25 күлдең тарихы бар. Без Баһау Нуримановтың варистары. Бында Нуримановтарҙың
8 буын шәҗәрәһе төзелгән. Нариман Тангуриндан башлана, 7 улы булган. Һәм уның бер улы Борханетдиннең 4 улы, Борханетдиннән Галәүетдин, Галәүетдиннең 2 улы булган. Ошо 2 улның береһе Сәйит Гәрәй, Зәкәрия менән Мөхәммәд Гәрәй. Зәкәрия минем кайным картым. Кайнымның 2 улы, бере минем тормыш иптәшем. Һәм бүгенге көндә минем улым бар. Улымның тагыла 2 улы бар. Кадар малайдар, без бүген һеҙҙе Нурбустан Янхурәте менән таныштырдык. Нисек һеҙгә оҡшаны? Киләсәктә был мультфильмды ҡарайһығыҙмы? Ярар, афариндар. Көҙәйҙәр тарихи шәхестәре менән дан тота. Бөгөн мин шуларҙың береһе башҡорт халҡының милли батыры, шағир-импровизатор Салауат Юлаев хаҡында һөйләйем. Башҡорт халҡының иң арҙаҡлы улы, милли батыры Салауат Юлаев Көҙәй ҡәбиләһенең шайтан Көҙәй ырыуынан. Салауат батыр бик белемле була. Ул төрки, рус телдәрендә уҡый һәм яҙа белә. Бәләкәйҙән мәргән уҡсы булараҡ дан тота. 3 йәшенән атта һыва йөрөй, 14 йәшендә һунарҙа айыу менән көрәшеп, уны еңеп сыға. Салауаттың дөрөҫлөк яҡлы булыуы бәләкәйҙән күренә. Бала ғына килеш ул Көҙәй ырыуынан тартып алынған ерҙә төҙөлгән сим заводын яндыра һәм туҙҙыра. Атаһы Юлай Арналин хәрби фахыттарҙа булған саҡта Салауат старшина вазифаһын башҡара. Атаһы урынына ҡала. Салауат Юлаев 1773-1775 йылдарҙа Емельян Пугачевтың ғәскәренә ҡушылып, азатлыҡ өсөн көрәшә. Крәҫтиән һуғышы тамамланғас, атаһы Юлай Арналин менән бергә һөргөнгә оҙатыла. Арагирбек ҡалғаһендә тотҡонда була. Салауат батыр яугир ғына түгел, шағир ҙа, йырсы-импровизатор ҙа, ҡурайсы ла була. Яҙма рәүештә һәм телдән һаҡланған 500 юл самаһы шиғри мираҫы бар уның. Халыҡ сәсәне Вәлиулла Ҡулымбәтов уның шиғырҙарын, ҡобайырҙарын бөртөкләп туплай, халыҡҡа ҡайтара. Батыр үҙе үлһә лә даны ҡала тиҙәр. Салауат Юлаевты халыҡ бер ҡасан да онотмай. Миңә Янур оҡшаны, ул ныҡ ҡыйыу, бөтәһенә лә ярҙам итә. Минең ҡартатайым бал ҡорттарын тота. Шуна мине бал ҡорттары серияһы оҡшаны. Шундай Янһүрәт кәрәк, ул беҙне күпкә өйрәтә. Көҙәй ырыуы балалары оҡшаны миңә. Улар шул тиклем алсаҡ, зирәк, аҡыллы. Көҙәй зирәк исеменә Раушания Заһидуллина лайыҡ булды. Ҡотлайбыҙ уны. Балалар, һәр үҙегеҙҙең ысынлап та аҡыллы, зирәк икәнегеҙҙе күрһәттегеҙ. Беҙ бик шатбыҙ һеҙҙең менән осрашыуыбыҙға, һеҙҙең менән аралашыуыбыҙға. Нурбустан Янһүрәтен ҡарап, һеҙ әҙ генә булһа ла үҙегеҙҙең белемегеҙҙе арттырҙығыҙ. Артабанда беҙҙең тапшырыуҙарҙы ҡарап барырһығыҙ тип ышанам. Раушания Заһидуллина, ул Көҙәй ырыуы зирәге исеменә лайыҡ тип әйтәм. Ул үҙенең ауыл тарихын, үҙенең ырыу тарихын белә. Әйҙәгеҙ алҡышлар, давайте аплодируем Раушания. Мине зирәк тип һайлағас бик ҡыуандым һәм был исемде ғорурланып йөрөтәсәкмен. Мне очень понравился мультик «Нурбустан», потому что там есть очень позитивные персонажи. Особенно мне понравился Янур, потому что он очень храбрый и хороший мальчик. Этот мультфильм был на башкирском. Благодаря субтитрам я все поняла. Мне понравилась серия про лошадей. Я даже помню легенду, что лошади вышли из озера Ялкасылкан. Ғаилә тамыры, фотосессия, Көҙәй ырыуының матур ғаиләләре йыйылған. Һәр береһенең әйтер һүҙе, үҙ тарихы бар. Элек-электән шәжәрәгә хатын-ҡыҙҙарҙы индермәгәндәр. Беҙҙең шәжәрәбеҙ тап мына ошолай итеп төҙөлгән. Ир-аттарҙың менән. Шәжәрәбеҙҙә 11 быуын күрһәтелгән. Әлеге көндә тик ир-егеттәрҙән генә торған 1500 кеше. Шуның эсендә 87% тик уҡытыусылар ғына. Көҙәй ырыуының хатын-ҡыҙҙарының бер генә бөртөк күлдәге бар. Бәбә итәктәре ул күлдәктә күп. Бай ҡыҙҙарҙың бәбә итәктәре 5 булған. Ярлы ҡыҙҙарҙың берәү генә булған астан. Урам буйынан үтеп киткәндә 5 бәбә итәкле, күлдәкле ҡыҙҙы күрһәләр, бай ҡыҙы. Әллә ҡайҙан күренеп торған. Беҙ Аратовтар ғаиләһе.
Хәлил Ефетим менән ошо авылда таныштык. 2005 елда мәктәпте төзегәндә. Шуннан бирле бергә гаилә корып яшәйбез. 5 бала үстерәбез. Без балаларды милли рухта тәрбияләргә тырышабыз. Без кызлар менән башкорт хатын бидә үстерә менән булышабыз. Әле миндәге үземдәге төшендереп, был стилизованный. Минем эшләнгән бар, именно көдәй уруына тап килгән муенса дип атала. 8-нче буынга тиклем был шигырьне менән нинәем эшләдем. 7 буыннан тора. Бында минең әле 9 буын. Минең баламдың балаһы менә улымдың улы, ул 8-нче буын. Ә минең уртанчы абыемдың улының улы 9-нчы буын булып чыга инде. Фәрхетдиновтарның шәҗәрәһен дәвам итүчеләр. Менә бу шәҗәрәм был әсәйемдең атаһы яклап эшләнгән. Улар тураһында мин бик белеп бетермәйм. Бик зур шәҗәрә. Бұл минем әсәйнең ягыннан шәҗәрәһе. Әсәйемнең картасы Нури, аның 5 баласы булды. Гали Әхмәт, Фәрдүс, Мәхинур, Ләлә һәм минем картайым Бүләк. Бүләкнең 3 баласы булды. 2 кызы да, 1 малае, Альбер, Зөлфия һәм минем әсәйем Эльвира. Без гаиләдә 4 балабыз. Ен улысы апайым Эльвина, абыем Илмир, мин һәм минем туганым Ралина. Яңакүл авылындан туып үскәнбез монда. Атайым да, минең ул атайым да Яңакүлдән авылда төпләнеп дөнья китәбез, улар үстерәбез. Менә минең улым, минең игедәгем Адисның улы Азамат 9-нчы буын булып торалар шәҗәрәдә. Менә улыбыз башкорт халык йырларга өйрәнә. Аңа әле 8 генә яшь, әле шуңа йырларны нык белә алмый, шуңа әкренәп өйрәнәбез инде. Достар, әйдәгез уйнап алайык. Көдәй руы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Ихтибар. Көдәй руы ниндәй кабилә менә кардәш? Капсак кабиләһе, Әйле кабиләһе, Мен кабиләһе. Дөрес җавап Әйле кабиләһе. Көдәй руының тарихи шәхесе Салават Юлаев, Алдар Исәкәев, Галимьян Ишмердин. Дөрес җавап Салават Юлаев. Яңакүл авылының тәүге исеме ничек? Илликүл авылы, Көдәй авылы, Күл авылы. Дөрес җавап Күл авыл. Дөрес җавап биргән һәр дусымның янсыгына нур тин һалам. Ә хәзер миңа кайтырга вакыт. Хушыгыз! Яңакүл авылында рухлы, зирәк балалар белән очраштык. Матур гаиләләр белән таныштык. Шулай итеп, безнең Нурбустан сәяхәте азагына лайканлашты. Без Өфөгә юлланабыз. Безнең белән бүген Илназ Ишбирдин булды. Киләһе очрашканга тиклем.